Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ та Дзӕуджыхъӕуы радон хатт сарӕзтой рейд, сгӕрстой шофырты хӕдтулгӕйыл цӕуыны ӕвдисӕндартӕ. Афтӕ ӕрцахстой барадхалӕджы. Закъоны сӕрты ахизгӕйӕ йӕхимӕ дардта наркотиктӕ, уыимӕ сӕ иу ранӕй иннӕмӕ ласгӕ дӕр кодта. Пъӕлицӕйы кусджытӕ баурӕдтой урс хӕдтулгӕ ВАЗ дыууын иу цыппӕрдӕсӕм шофыры. Гӕххӕттӕм гӕсгӕ инспекторты дисы бафтыдта, шофыр йӕхи ӕнахуыр дард кӕй кодта, мӕсты кӕнын кӕй райдыдта, уый. Фӕндыд ӕй хӕдтулгӕйы фӕстаг бадӕнты цыдӕр бамбӕхсын. Мидхъуыддӕгты министрады барадхъахъхъӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй рахастой уынаффӕ, хӕдтулгӕйы мидӕг куыд ӕмбӕлы, афтӕ лӕмбынӕг басгарын. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фӕстаг бадӕн бынӕтты бын шофыр арф бамбӕхста ӕхсӕз шприцы. Ӕртӕйы дзы уыд тархуыз тӕнгъӕдимӕ. Уымӕй уӕлдай ма ссардтой дыууӕ капсулӕйы, сӕ мидӕг разынд героин, иумӕйагӕй 775 граммы бӕрц. Ныртӕккӕ нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 228 статьямӕ гӕсгӕ.